may poros labot Kapampangan. Abalitan ko binang mauran ngayon ni kaya katamo keng indong Tibuan. Sana naman po tanda sana kayo ng kaya katamong kadwandalan, 66 at egalugan video, binang matasin din ng ko rin ko man pakatuknang. Bayon sa blaburi kan dinan may poros si Ricky, si Balido. Panupaya kay binang balong yag kasing kaya kang pilido Ricky. Ganyan man, nakasalamat kaya kang kapag masabal ng kaya katangamano. Tanay kasasawa. Masigla kayo ni Loyal Kulim, payos kayo ning sakin. Kaya kayo na bala mag-adjust kayo volume na din kayo kayong gadget, cellphone o computer. Nag-umpisan ko na eh. Salamat kayo pamakyabe yung kaya katamong kilusan na anak ko. Kilusan, tegalugan niya. Mas manayin niyo kayong Kapampangan, ing kimutan. Ay ning tutuki na katagalog. Ing isa't isa. Isa't isa, paano yan? Ing manayin ng katulid kayong Kapampangan, balang metong. Isa't isa. Dining ka doon mitutuki, unikala nung Brian Rivera Galang. Ing mo muna, ing manong sanggol. Ing sanggol, bingot siya. Yung katulid ng mas manayin kayong Kapampangan. Dapat, ing bingot naman, ing bingot ka no, pangkang Brian, ilapin detang hairlip para, detang tao mibay atin lang kaiking labi, wala makabus ni labi na. Yung katulid ng mas manayin kayong Kapampangan, bungi. Dinin mga patatuki-tuki, may pangili na mismo, yung magmunikala. O tayo may banguling aso mo pa na yung kakahul na kano. Kakahul pa na yan? Kakahunging katulid ng mas manayin kayong Kapampangan. Ingamanong atagpuan, tegalugan niya yan. Yung katulid ng mas manayin kayong Kapampangan, atagmuan. Inintutuki, sa isip ko, ginamit ko na kanita eh. Dapat, sibayon tayo siguro nung ginagamit na kanita. Ingamanong tubo, tegalugan niya. Kayong Kapampangan, atbuya, atbu. At yung taulindili, Mike taga na yan eh. Inga manong inipo, tegalugan niya naman, ing mas manayon ang katulid kayong Kapampangan, telat. Ito na mo, ay ba't yung nalben saka kalikman darake. Nakahulagang ni darake la rin kaya katamong video. Banting pa yung akakit do rin aliwata ang kabalin. Lakwas na rin Kapampangan vloggers ken Tamas na nyo sana, parang mabibiyasa naman din kaya kayong followers. Ano pa naman karakal Panay ko sasabihan, nung Kapampangan tamo, di pa nga Kapampangan tamo. Yung kaya katamong anak, yung kaya katamong apo. Kaya tala pa nagalugan. Yun mga Pampanganan tala. Parang akagisigan ng karelang Kapampangan. Iyo pigangan na ka, mabiyasa la rin Tagalog po English din. Putang dagol la, putang mag-aral na la. Nakalasalamat. Luid, Kamongan.